asazi uba kunoba kwenzeke ntoni, kusenokwenzeka into yokuba bashiye isitovu sivutha okanye bashiye enye yezinto i-on. Mapolisa aphanda intsusa amabandla yomlilo oqhambuke phezolo sewatshabalalisa inxalenye yezakhiwo kudederhu lwevenkile kuQumbu eMpuma Kapa. The Commission declares its full readiness to welcome South Africans of voting age at all 23,706 voting stations nationwide during the forthcoming weekend. Komishoni yonyulo ezimeleyo ithi liqule yaligangatha nanjengoko ilindele ukubhalisa ngale mpelaveki abo baza kuthatha inxaxheba kunyulo lomasipala noluza kubanjwa ngoNovemba kulo nyaka. Sinibulise emakhaya, uGandandambi Ndodwa, Ndamba noPhumza, Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Mapolisa aphanda intsusa amabandla yomlilo oqhambuke phezolo sewatshabalalisa inxalenye yezakhiwo kudederhu lwevenkile kuQumbu eMpuma Kapa. Lo mlilo uza emva kweminye imililo nehlasele idolophu kwiingingqi zephandle elalisaziwa ngeTranskei kuquka kuTsolo, eNqanqarhu naseKokstad. Kungoku nje oosomashishini babalilahleko ngelixa benexhala ngefuthe lalo mlilo kwimpilo yabo. Ivumba lomsi livakala usangena kwidolophu yakuQumbu. Abanini bamashishini babala ilahleko neqikelelwa kwizigidi zeerandi ngelixa abasebenzi besazibuza imibuzo ukuba basenayo imisebenzi kusini na. Xa besithetha ke nomanager weshop ngoba uqale apha kule shop inguJet Stores, xa ivalayo umanager bephumile bonke abanye abantu. Uthe xa evala uthi ubone into engathi ngumsana iqhuma phaa entla ke phaya kule shop yabo yindawo bahlala kuyo nabaphumla kuyo. Asazi uba kunoba kwenzeke ntoni, kusenokwenzeka into yokuba bashiye isitovu sivutha okanye bashiye enye yezinto i-on. Kuvele imibuzo malunga noncedo olungxamisekileyo nekutyholwa ukuba luye lwacotha, kodwa umasipala uthi amaqela okucima umlilo athathe amanyathelo ngokukhawuleza ukuze athintele ukunwenwa kwalo mlilo. The emergency personnel was here last night and they have tried to put down the fire, but the blazes were too big, I guess, because they were here on time. We are deeply concerned about the job losses as well as the improvement of our town, because now this does not only affect the owners of the shop. Amapolisa athi asaphanda unobangela walo mlilo. Relevant authorities are on site to assess the structural damage. An inquiry has been opened to establish the exact cause of the fire. Esi siganeko sivuselele inkxalabo malunga nokungabikho kweqela labacima mlilo kulo masipala. Abahlali baphikisana ngelithi ukungabikho kwezixhobo zokucima umlilo kushiya uluntu lusengozini ngamaxesha anje. Komishoni ezimeleyo yonyulo kweli benendibano emfutshane nonondaba ukunika ingxelo ngokulungela kwayo ukubhalisela ukuvota ngempelaveki ngaphambi konyulo lorhulumente basemakhaya ngomhla wesine kuNovemba walo nyaka. Inqwenyela yale komishoni ezimeleyo yonyulo uSai Mamabolo udize ukuba singaphaya kwe-23,706 izikhululo ezilungiselelwe ukuvota kuzwelonke. Ikomishoni yonyulo kweli ikhuthaze uluntu ukuba luphume ngobuninzi ukuya kubhalisela ukuvota ngale mpelaveki. Yatsho igxininiso okokuba bahlaziye iinkcukacha zabo abavoti. uSai Mamabolo uxelele oonondaba okokuba le komishoni iliqule yaligangatha kwiphulo lokubhalisela ukuvota. The Commission declares its full readiness to welcome South Africans of voting age at all 23,706 voting stations nationwide during the forthcoming weekend. The voters' roll currently stands at 28 million voters. This is despite ongoing monthly reductions of approximately 34,000 due to mortality. Waleke ngelithi linani elivisayo labantu abatsha abaqalayo ukuvota abongeziweyo kule nkqubo. During this process,
the Commission successfully added 51,000 new voters and updated the registration details of 252,000 voters. Kananjalo ukwathe iphondo laKwaZulu-Natal, eMpuma Kapa naseLimpopo ngawona anikwe ingqalelo emandla ngamaziko okubhalisela ukuvota. The KwaZulu-Natal province has the highest number of registration stations at 5,021, followed closely by the province of the Eastern Cape with 4,984, Limpopo 3,317. Ukwabambe ngazibini ke kwisebe lemicimbi yezekhaya ngokuthabatha isigqibo sokusebenza ngale mpelaveki ngelokuqinisekiswa kokuba iingxaki zoomazisi zisonjululwa ngokukhawuleza. Komiti yePalamente ejongene nenkqubo yomba wokuguzulwa kukamongameli Cyril Ramaphosa impeachment ngelasemzini igqibe lokuba isichasi isicelo esingxamisekileyo esifakwe ngumongameli Cyril Ramaphosa sokuthintela umsebenzi wale komiti ukuze emva kokuba le komiti ithe yafumana iingcebiso zomthetho ngale ntsasa. Khangeleka ngathi liseza kuqhuba idabi phakathi kukamongameli Cyril Ramaphosa nekomiti yePalamente ejongene nenkqubo ye-impeachment ngakuye. Kutshanje umongameli ubhenele kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni efaka isithintelo esingxamisekileyo kwilinge lokunqanda le komiti ukuba ingaqalisi ngomsebenzi wayo kuba esithi usalinde isigwebo ngesicelo sakhe nalapho afake umngeni kwingxelo yekomiti kaSection 89 nekuyiyo eyayalela ukuba iPalamente iqhube uphando ngendlela awaziphatha ngayo umongameli ngomba wokuqhekezwa kwefama yakhe iPhalaphala. Emva kokufumana iingcebiso zomthetho ngale ntsasa, le komiti yePalamente ye-impeachment igqibe kwelokuba isichase isicelo esingxamisekileyo esifakwe ngumongameli Cyril Ramaphosa sokuthintela umsebenzi wale komiti. I, as the chairperson of the impeachment committee, align myself with the prevailing opinion of the members of this committee that we should oppose the application, and I will do so on behalf of the committee. Ukanti ke iingcangula zezomthetho ziyalixhasa elinyathelo lithathwe yile komiti, kodwa nangona kunjalo zilumkise le komiti ukuba ihlabe ikhangele ilumkele ungenelelo oluza kuphazamisana nomsebenzi wayo. But we do caution you to say that you mustn't forget that as the impeachment committee, you were appointed to be independent and impartial. Abahlalutyi bezopolitiko bathi umongameli makayeke ukusithela ngesebe lenkawu, makavele phambi kwale komiti aveze icala lakhe ngokwenzekayo ePhalaphala. He has to accept that his reputation will always be besmirched by the Phala incident. If he hasn't come to that realization, I hope he has good enough advisors around him or friends and family to let him make peace with that. Ukanti ke inkundla ephakamileyo kulindeleke ukuba imamele esi sicelo sesithintelo sifakwe ngumongameli Ramaphosa kwinyanga ezayo. ANC iphinde yagqitshwa olungophiyo emva kokuba inkundla ephakamileyo eMakhanda eMpuma Kapa ichaze njengokungekho mthethweni nokungekho kumgaqo-siseko ukunyulwa kwesigqeba sethutyana sephondo. Le nkundla yaseMakhanda ithi lo mbutho usilela ukulandela umgaqo-siseko wawo ngethuba ufaka isigqeba sethutyana endaweni yesigqeba sephondo. Le nkundla ithi ANC khange isichithe ngokusemthethweni isigqeba esiphezulu sephondo phambi kokonyula isigqeba sethutyana. Yonke le nkqubo ithetha ukuba esi sigqeba sethutyana sithintelwe ukuba senze imisebenzi ye-ANC kweli phondo laseMpuma Kapa, kwaye lo mbutho uyalelwe ukuba uhlawule iindleko zenkundla. Kwisithuba nje esingaphezu kwenyanga ezintandathu emva kokubeka phantsi kwakhe njengelungu lePalamente, kungoku nje uDuduzile Zuma Sambudlu ugxothiwe njengelungu le-MK Party. uZuma Sambudlu ugxothwe kunye nalowo ebesakuba sisithethi seliqela uNhlamulo Ndlela. Iqela le-MK Party libhengeze esi sigqibo ngethuba libambe inkomfano nondaba ngale mva kwemini.
Nobhala jikelele we-MK Party uSibonelo Nomvalo balule iyantlukwano ezingena kulungiseka phakathi kweli qela kunye namalungu mabini. UNomvalo uthe amagosa aphezulu kweli qela agqibe lokuba uZuma Sambudla noNhlamulo Ndlela baziphethe ngendlela engahambelaniyo nomgaqo siseko kunye nendlela yokuziphatha elindeleke kumalungu eli qela. Inqonyela yenkonzo yerhafu uGqirha Johnston Makhubu namhlanje uthe wadandalazisa ukuba kuza kuba lula ukufaka izicelo zembuyekezo yerhafu kulo unyaka xa kuthelekiswa neminyaka egqithileyo. Ukutsho oku ngethuba esenza intetho yakhe namhlanje ngethuba epapasha izicwangciso zale nkonzo yerhafu nanjengoko ixesha lokufaka izicelo kwinyanga kaJulayi lisondele. We want to make sure that we leverage our 3 strategic objectives of making sure that there's clarity and certainty, that it is easy and seamless to meet your obligations, but also that we detect those that want to defraud the system and make it hard and costly for them to do so. We know that as we launch this filing season, there are also bad actors in the ecosystem that are already approaching people and selling them all manner of schemes in order to be able to gain impermissible refunds from the system. And we want to send out a warning to say we are watching and our systems are geared up to pick up those type of bad actors. Lihlehliselwe umhla anesithandathu kuJuni ityala legqwetha elityholwa ngobuqhophololo obunxulumene nezakhiwo ezixabisa malunga ne-100 million rands kwiqhinga elaqulunqwa kwiminyaka eli-16 eyadlulayo. uFellyun ubanjwe kwisikhululo senqwelomoya ekufikeni kwakhe eMzantsi Afrika ngoLwesibini okukulandela ukugxothwa kwakhe eMelika emva kokuba ebanjwe kunye nenkosikazi yakhe uMel Viljoen ngezityholo zobusela. Basically, Viljoen appeared briefly at the Pretoria Specialized Commercial Crimes Court. He's facing charges. Now he's facing a total of 400 charges. These charges include corruption, they include fraud, they include theft, they include perjury, and they include forgery. As the state, we intend to oppose his release on bail. As you might note that he's facing a Schedule 5 offense. However, as the state, we could not proceed with his bail application today because there are still bail investigations that we still need to do, which include his confirming his address. You must understand that he was arrested on the 16th of June and today is the 18th. So as the state, we do not have enough time to verify those addresses, especially because those addresses are outside Gauteng province. Masipala waseThekwini uvule indawo yesibini kufutshane neDurban Sparks Road ukwenzela bemi baseMalawi okukulandela unquzulwano lwenzeke kwiholo yaseSherwood ngoLwesibini phakathi kwamapolisa nabemi baseMalawi bedikwe yokosa kulandela ukulibaziseka kwenkqubo yokubuyiselwa kwabo kwilizwe laseMalawi. Zisaqhuba inzame zokufuduswa kwabemi baseMalawi. Amagosa karhulumente kweli ajongene nomqobo wongoneli kwezithuthi nezinokuthi zigoduse aba bantu ngokukhawuleza. Umasipala waseThekwini ubhengeze uluhlu lwamanyathelo okulawula ingxaki eqhubekayo eSherwood kwezi yure ezingama-72. Kuqikelelwa ukuba bangaphaya kwe-6,000 abantu baseMalawi abagxumeke kwezi ntente kulo mmandla. Inkqubo yokubuyisela abantu iqale kwiveki ephelileyo ziyamiswa ngenxa yeengxaki zemali. Abazikhethele ukuhamba bathi baphila ubomi bentshontsho. Siyafisa vele ukuthi sigodoke semakhaya ingako silinda amabhasi ukuthi sihambe kodwa inkinga ila ukuthi kugcwele kakhulu so akulula ukuthi umuntu athole ithuba lokugibela ibhasi yabo ingako sime isikhathi side singatholi abanye silala la ngakhona la. Umphathi wesebe lemicimbi yezekhaya kwiphondo uqinisekise ukuba akabikho umuntu ufunyaniswe naziganeko zolwaphula-mthetho ekwathi zili-10 iibhasi eseziqinisekisiwe ukuba zifikile eMalawi. Inkinga esibhekene nayo uyabona mangabe kuthiwa uphethe ibhakede elivuzayo uyathela ngaphezulu kuyaphuma ngaphansi kuze kushona ilanga lo uzama ukugcwalisa le bhakede. That's a kind of a situation esibhekene nazo ukuthi asazi ukuthi bangakhi labantu abala ngaphakathi esizama ukuthi sibakhiphe noma ngabe siyaphusha siba naleyo challenge ukuthi asazi. Inkulu baphathiswa ephondweni ethi yacotha inkqubo yokubuyiswa kwabemi baseMalawi
ngenxa yokuba urhulumente wabo akathumeli izithuthi zaneleyo. This repatriation process is quite very slow. The government of Malawi really is not sending enough transport in order to solve this problem, because we are worried that the number of the Malawian who are in KZN coming into that site, or in South Africa seeing that site and thinking that is the place where they can get a free ride, might be unmanageable. Zibhasi ezimbini eziphumileyo namhlanje okuza kuthi kangoku. Kusenjalo liyakhula inani labemi baseZimbabwe ababuthelene ngaphandle kweofisi zozakuzo zelalizwe eziseKapa, ukanti ukudibana kwabo kule ndawo kuzana njengoko besoyika ukufika komhla-30 kuJuni ababekelwe wona kuba baphume baphele kweli loMzantsi Afrika kumbutho ochasene nabemi bangaphandle bakweli ngokungekho semthethweni iMarch and March. Bambi bathi bangxamele uguduka yaye abanamali yokuzambela, yiyo loo nto becela uncedo kurhulumente wabo. The reasons why we want to ask the government to repatriate us is most of us, we don't have money to take the buses on our own. That's why we're trying to seek help from them so that we can go back home safely without anyone get hurt before the due date is mentioned, like from March and March people. They give us like to the 30th of this month. Inkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukela apha ekhaya, ndikwamkele ke kwidesika yemozulu. Mna ke bethuna ke gama ndikuthabile ke ndiyentswakazi yasebathenjini ngokubanzi ke masijongeni yenjenje ke imozulu leyo ke mbukele siyesiphawule kaloku ngokujonga ukubanzi ke iziganeko ezenzekayo kuMzantsi Afrika kusukela ngomso ngamandla kaloku sijonga imeko yethu yemvula nomoya noko kusibekele kakhulu nje kwindawo ezininzi ezithanda ukuzinza kumbindi nje wonke kweli loMzantsi Afrika mpela futhi kwelaphondo lonke lapha eNtshona Koloni phaya Free State, indawo ezininzi pha kompumalanga futhi KwaZulu Natal nakumazantsi ephondweni laseLimpopo. Ngokubanzi ke mbukeli masiphawulele ke lo maqondo wethu kaloku phansi naphezulu ke sithi sivule ngephondo lokuqala eliphalona ke ephondweni laseMpuma Kapa kwezi ndawo ezizinze kakhulu ke kumazantsi embindini futhi pha kokaladoko kwasekuseni napha kwindawo ezininzi koRhafu ngalo mafu nokuxhapha kokuqatha kakhulu kokubhudla ekuseni ngamaqondo okutshisa phansi ka6 degrees. Nansi imozulu mbukeli wam futhi kwelaphondo ke lapha eFree State, indawo ezininzi ke ezikumazantsi futhi nentshona kwelaphondo njengaphaya koBloemfontein kwasekuseni futhi yabikwa kakhulu ingqele ngeyona ndlela phaya amaqondo asephansi kakhulu ngo3 degrees xa bevuka ngomso, kanti ke benjenje futhi phondweni laphaya eNtshona Kapa kwezo ndawo ke futhi mbukeli wami ezithande kakhulu ukuphakama futhi zibe kwimpuma kwelaphondo njengaphaya koBeaufort West kwasekuseni futhi amaqondo asephansi phaya ngo7 degrees lapha koOudtshoorn kusabanda xa bevuka ngomso, kanti ke futhi baphila ngolu hlobo ke kwelaphondo laphaya eNorthern Cape pha kwindawo ezininzi ke futhi embindini kwelaphondo njengapha koUppington kwasekuseni futhi zezo ziganeko zezo ntshizane nje yonke lantsasa zikhathwa phofu zindudumo ngo10 degrees ekuseni ngomso, kanti ke futhi benjenje kwelaphondo lapha eNorth West indawo ezininzi ke ezisencamini futhi kwelaphondo napha kuNtshona njengaphaya koVryburg kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela nomoya uyabhudla kakhulu ekuseni ngo7 degrees. Benjenje ke mbukeli wam futhi ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha koPretoria Bongkon-Strait nasembindini futhi njengapha koCampton Park Springs kuyabanda ekuseni phaya inkwankce nje engephi ke mbukeli wam futhi ngo7 degrees. Mbukeli masinyuke ngokubanzi siphawule phaya ephondweni ke bethuna laseLimpopo ndawo ezininzi ke ezikumazantsi futhi nentshona njengaphaya koThabazimbe ekuseni napha koPhalaburwa kuyanetha nje yonke lantsasa ngeshumi elikhathwa sisithathu, kanti baphila futhi ngolo hlobo ephondweni laphaya empumalanga kwindawo ezithande kakhulu ukuphakama kwelaphondo. Wena ophila phaya kombombela kwasekuseni futhi siziganeko zentshizane zithe gqa yonke lantsasa kwasekuseni ngamaqondo phansi ka10 degrees. Vume ekhaya ndivale ndiyisonge imozulu ngephondo lokugqibela ke phaya KwaZulu Natal kwezo ndawo futhi ezikumazantsi kwelaphondo. Wena ophila pha koKokstad ekuseni futhi naphaya Pietermaritzburg kuyabanda ekuseni ngo9 degrees. Mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli. Kamnandi mawethu.